Le loup qui voulait changer de couleur Il était une fois un gros loup noir qui n'aimait pas sa couleur. Il trouvait le noir trop triste. Lundi, le loup essaya le verre. Il plongea sa patte dans un pot de peinture verte et s'embarbouilla le corps. Quand il fut bien sec, il se regarda dans son miroir et s'exclama. Ah. Oh, quelle horreur. On dirait une grosse grenouille. Cela ne va pas du tout. Mardi, le loup enfila le pull de laine rouge que lui avait tricoté sa grand-mère, ainsi qu'une paire de bas écarlates. Quand il fut tout rouge, il se regarda dans son miroir et s'exclama. En oh, nom d'un petit cochon. Maintenant on dirait le père Noël. Ah. Oh, moi qui déteste Noël. Cela ne va pas du tout. Mercredi, le loup se faufila chez le fermier et cueillit toutes les roses de son jardin. Puis, il se couvrit le corps de pétales de fleurs. Quand il fut tout rose, il se regarda dans son miroir et s'exclama. « Oh, Burke, voilà que je ressemble à une princesse Cela ne va pas du tout !» Le jeudi, le loup se plongea dans un bain bien glacé. Il eut si froid qu'il ressortit de la baignoire tout bleu. En claquant des dents, il se regarda dans son miroir et s'exclama oh, :« Le bleu me donne une très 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 mauvaise mine. Ça ne va pas du tout. » Vendredi, le loup mangea un panier d'oranges entier, puis il se colla soigneusement les écorces sur tout le corps. Quand il eut terminé, il se regarda dans son miroir et s'exclama Ah, oh, quelle horreur De près, on dirait une carotte géante, et de loin, je ressemble à un renard. Cela ne va pas du tout. Samedi, le loup se roula dans une mare de boue. Quand il fut tout marron, il se regarda dans son miroir et soupira. Oh là là, maintenant la boue me gratte et je sens mauvais. Cela ne va pas du tout. Dimanche, le loup alla à la chasse au pan. Il en trouva un qui dormait tranquillement et le dépluma. Quand il fut paré des plumes du pan, il se regarda dans son miroir et s'exclama Oh. Comme je suis beau cette fois. Mais c'était aussi la vie de toutes les louves des environs. Toute la journée, elle lui tournait autour en murmurant à ses oreilles. Oh, comme tu es beau, mon loup! Le pauvre loup multicolore n'était jamais tranquille. Un soir, à bout de nerfs, le loup se regarda dans son miroir et dit Cela ne va pas du tout! Je ne veux plus être ni vert, ni rouge, ni rose, ni bleu, ni orange, ni marron, ni multicolore. Finalement, je suis très bien en loup.